สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับ Data Sciences กับ Python ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะตั้งใจบน TensorFlow คืออะไรใช้อย่างไรและเรียน Scikit-learn ทำไมจำเป็นต้องใช้ TensorFlow ไม่อยากเรียน TensorFlow ไม่เป็นไรใช้ Scikit-learn ได้ครับแต่ว่าแค่อยากแสดงว่ามีวิธีการอื่นและนิยมมากเพราะว่าอันนี้คือ self-learning network ทั้งใน Scikit-learn จะไม่ต้องเปรียบเทียบrandom forest กับ logistic regression กับ regression กับ linear model กับ support vector กับ k-means learning or cluster k nearest neighbor จะไม่ต้องเปรียบเทียบทั้งหมดนั้นและข้างใน TensorFlow แค่จะไม่ต้องสร้าง1 model และหลังจากนั้น tune model อีก tune model นั้นน้อยและหลังจากนั้นจะมี model สุดท้ายเพื่อทั้งหมด problem ของเราครับและจะแสดงว่าสั่ง model อย่างไร model คืออะไร neural network คืออะไร neuron คืออะไรมีหลายคำไหมและทฤษฎีด้วยเกี่ยวกับ TensorFlow so there's going to be a lot of new things tossed at you but underlying it's all very similar คล้ายกัน Scikit-learn so เราจะใช้ concept จาก Scikit-learn ข้างใน TensorFlow เยอะมากด้วยครับso TensorFlow จริงๆคืออะไรเป็น AI framework developed โดย Google so Google พัฒนานี้ or สร้างนี้และรู้ว่า or สร้าง neural network framework เพื่อ processing ข้อมูลของเราครับและข้างในจริงๆถ้าเกิดว่าเราเห็นว่า visual ของtensor network คืออะไรหรือ neural network คืออะไรอันนี้คือ visual ของ neural network จริงๆผมจะสร้างเยอะมากข้อมูลข้างในนี้และจะอธิบายว่าทั้งหมดข้อมูลข้างในนี้อะไรครับ so ข้างในนี้ผมแค่สร้าง hidden layers มี input data ของเราที่นี้มี2 circles ข้างในนี้มี circle ด้านนี้มีสีส้มสีฟ้าอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าข้อมูลมาข้างในนี้เป็นสีฟ้าหรือสีส้มเรามีข้อมูลจาก data frame และมี scatter plot และอยากรู้ว่ามีอาจจะมี attributes แบบสีส้มหรือ attribute แบบสีฟ้ารู้อย่างไรครับใน Scikit-learn จะไม่ต้องเลือกlearning algorithm และพยายามสร้าง learning algorithm บน dataset นี้และหลังจาก tuning จะรู้ว่าโอเค model นี้จะ predict ดีขึ้นใน neural network ไม่ต้องเลือกอะไรแค่จะไม่ต้องสร้าง network แบบนี้เราจะเรียนสร้าง network แบบนี้และแค่จะไม่ต้องใส่ข้อมูลข้างใน network นี้และทำ network ทำอะไรบ้างกิจกรรมของเขาและหลังจากนั้นมี output ข้างๆ so ทำนั้นอย่างไรครับ so we have our input ที่นี้มี input 2 อย่างที่นี้อยากรู้ว่าอันนี้คือส้มหรือฟ้าสีส้มหรือสีฟ้าและข้างในนี้มี hidden layers มี neurons และสุดท้ายมี output so I'm just going to run this the way it is แบบนี้ and after running this เราจะเห็นว่าwe have a lot of changes happening here และ wow it's trying to fit the model และเห็นว่าที่นี้มีtest loss และ training loss ข้างบน so ทีนี้มี test loss และ training loss และ neural network พยายามเรียน shape นี้อะไรครับอย่างไรมี test loss และ training loss และมี backwards and forward propagation so เกิดอะไรข้างในนี้เห็นว่าต้นเริ่มมี2 อย่าง 2 ด้านซ้ายด้านขวาและข้างบนข้างล่างหลังจากใส่ข้างในนี้มี line มี linearity ที่นี่มี line ที่นี่มี line ที่นี่มี line ที่นี่ใส่ shape ของข้อมูลอันดับแรกหลังจากนั้นอันดับ2มี shape อื่นข้างในนี่ so we can see this shape we had here หันมา shape นี้และข้างในนี้มี weight ของนี้สำคัญมากมี weight ของนี้ไม่ดี weight คืออะไรสำคัญของ neural network นี้คล้ายกันtraining and test loss. So which one of these was closest to our training and test loss? จะใช้ weight มากกว่านี้ใช้ weight น้อยกว่านี้ So we want to eliminate this value. We want to promote this value. So หลังจากนั้นใส่ด้านอื่นใส่อันดับนั้นข้างใน neural networks ทั้งหมดนี้ connected กับทั้งหมดอื่น So meaning กล่องนี้ติดต่อกับทั้ง4กล่องนี้กล่องนี้ติดต่อกับทั้ง4กล่องนี้ติดต่อถึงกล่องนี้ติดต่อกับทั้ง4กล่องนี้เหมือนกันจากชั้นนี้ถึงชั้นนี้ครับ so กล่องนี้ติดต่อกับทั้ง4กล่องนี้ก
ล่องนี้ติดต่อกับทั้ง4กล่องนี้และหลังจากนั้นมีวิธีการเหมือนกันจากข้างหลังมีวิธีการเหมือนกันจากที่นี้และ we get further refinement so จากที่นี้เรามาถึงที่นี้และที่นี้ที่นี้และที่นี้จากที่นี้มาถึงที่นี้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  so it's going to use all 4 of these inputs และพยายามสั่งแบบนี้และด้านนี้ใช้ทั้ง4 input จากที่นี้ so we'll have 4 inputs จากที่นี้4 inputs ที่นี้4 inputs ที่นี้4 inputs ที่นี้และใช้วิธีการที่ดีที่สุดและสุดท้ายมี this one out because it has the least error in it และทีนี้มี further refinement และสุดท้ายมี further refinement มาจากที่นี้เปรียบเทียบกับทั้งหมดนี้นี่และนี่ถึงมี best shape so ทั้ง4นี้รวมกันทั้งหมด output และหลังจากนั้นมี test loss และ training loss ทีนี้ครับ so เราจะสั่งทั้งหมดนี้ข้างใน neural network ดู complicated มากเลยและจริงๆในข้างหลังใน backend complicated มากเลยแต่ว่าข้างในโค้ดของเราเป็นหลังจากเรียนรู้เป็น simple มาก alright so ข้างบนทีนี้มี options เปลี่ยนไป learning rate ได้ครับ rate ของเรียนอะไรมี activation function wow activation function คืออะไรไม่เข้าใจไม่เป็นไรจะอธิบายว่ามี regularization level 1 level 2 or L1 L2 and the rate of regularization ไม่ต้องอธิบาย regularization วันนี้แค่ตั้งใจบน learning rate และ activation และ problem type เรารู้ว่า classification or regression so ข้างในนี้ถ้าเกิดว่าเป็น regression problem มี regression problem ที่นั่นมีแค่1 input และมี output คืออะไร we just want to draw a line in here และเราจะเห็นว่า oh okay we're just going to split this data the best way we know how and maybe not so great so อาจจะเพิ่มอีกหนึ่งข้างในนี้ so we have a huge loss ถ้าเกิดว่ามีอีกหนึ่ง feature ข้างในนี้เปลี่ยนไปอีกครั้งได้ and then we get a better learning rate in here and we have a split line ข้างในข้อมูลของเราครับ so we can draw that line ถ้าเกิดว่าแยกข้างใน3 ส่วนแยกข้างใน3 ส่วนได้ครับ and now we can split it into values of 3 areas and we can see how that works with this activation function หรือเห็นว่าใช้ another activation function และเห็นว่า oh ดูดีหรือไม่ดีครับ so here we're going into maybe 3 different areas 2 different areas and we can split it even further into 4 different areas if we wanted to and looks like it's having a little bit of trouble but it looks like it found the line of best fit right about through there so ใช้วิธีการนี้ได้ครับข้างในneural network แบบนี้และเราจะสั่งทั้งหมดนี้ตรงนี้ครับ alright so nomenclature แค่อยากแสดงว่า nomenclature คืออะไร so TensorFlow tensor คืออะไร tensor basically คือ numpy array แต่เฉพาะ numpy array ใช้บน graphical processing unit so tensor คือ data type ใช้บน GPU วันนี้ไม่ใช้ GPU วันนี้ใช้ Google Colab Notebook ไปถึง collab.research.google.com และข้างใน collab.research.google.com ใช้ Jupyter Notebook ข้างใน Google Cloud และข้างใน Google Cloud เขาจะให้ RAM and CPU เท่าไหร่ disk มีประมาณ70 GB 60 GB มีประมาณ16 gigabytes of data ที่นี่ so there's a lot of data that we can use for free ทั้งหมดคือ free so thank you Google this is all free ไม่ต้องจ่ายอะไร this is all free alright so จะแสดงว่า tensor คืออะไรในเวลาน้อยแต่ว่าอยากแสดงว่าkeras คืออะไร so ต้องเริ่มในประมาณ10 ปีที่แล้ว TensorFlow สั่ง TensorFlow version 1.0 TensorFlow version 1.0 เป็นลำบากมากยากมากและใครข้างใน Google พัฒนา keras และ keras เป็นวิธีการ API เพื่อทำให้ใช้ TensorFlow ง่ายกว่า 2017 Google คิดว่าโอเคควรร่วมกันทั้งสองนี้ดีขึ้น so TensorFlow และ keras same exact thing ตอนนี้ครับและ keras เป็นวิธีการง่ายกว่าใช้ TensorFlow so เราจะใช้ keras library เยอะมากทางใน TensorFlow alright so ก่อนนั้นแค่อยากแสดงว่า tensor คืออะไรที่แรก so what is a tensor ถ้าเกิดว่าผมเขียนว่า tensor 1ผมจะสั่ง tensor equals to tf actually ผมไม่ต้อง import tf ที่แรก so let's import TensorFlow from import TensorFlow
TensorFlow as TF ข้างใน Jupyter Notebook ข้างใน or sorry Collab Notebook ข้างใน Google ไม่ต้อง pip install อะไรเลยครับทุก libraries ของเราข้างใน backend มาแล้วครับ so we have our import pandas as pd import numpy as np import matplotlib as pyplot or dot pyplot as plt That should be it for now so TensorFlow tf.constant จริงๆถ้าเกิดว่าไม่จำได้นี้ไม่ต้องจำได้แค่อยากแสดงว่าใช่นี้อย่างไรครับ so I'm going to create a constant tensor1 is 10แค่อยากแสดงว่าถ้าเกิดว่าเขียนว่า tensor underscore 1แบบนี้ output แบบนี้ดูอย่างไรครับมี type มี tf เป็น tensor มี shape เราเห็นว่า shape ใน pandas และ data type คือ int 32และnumpy value คือ 10 so ข้างล่าง TensorFlow มี numpy ทำไมใช้ tensor เพราะว่า tensor ใช้กับ graphical processing unit ใช้กับ GPU ในอนาคตเราจะเปลี่ยน CPU ของเราถึง GPU so change runtime type และเปลี่ยนไปถึง GPU จริงๆไม่ต้องใช้ GPU วันนี้ใช้ tensor ธรรมดาใช้ data frame or CPU ธรรมดาได้ครับและเมื่อไรเราจะทำ image classification ใช้ GPU ได้ครับแต่ว่าเพื่อนี้ไม่ต้องใช้ The one downside with Google Collab ใช้เพื่อแค่24ชั่วโมงอาจจะ12ชั่วโมงอาจจะ8ชั่วโมง it varies so บางครั้งจะมีmessage บอกว่า hey you've used your limit ไม่ต้องใช้ Google Collab จะไม่ต้องรอ24ชั่วโมงเพราะว่า free แต่ว่าไม่มีอยู่ตลอดเวลา so just be careful with that alright so สั่ง tensor underscore 2 equals to tf constant มี array มี10และ11 the tensor underscore 2 ดูอย่างไรครับ tensor underscore 2 มี tensor และมี shape เปลี่ยนไปและนี่คือ numpy array และมี array int type 32 และมี d type int 32 okay this shape is a little weird เราเห็นนี้แต่ก่อนข้างใน numpy alright so now I'm going to create a two-dimensional array equals to tf.constant และเขียนว่าข้างในนี้มี array และข้างใน array นี้มี two dimensions comma และมี array ที่นี่ so 10 11และ12 13 okay มี tensor underscore 3 ดูอย่างไรครับมี shape 2 by 2 okay มี2 row ที่เด็กมี row หลังจากนี้ column มี column ที่นี่ครับ okay so now I'm going to create a random sized array I'm going to create a 5 by 6 all random values และที่นี่มี tensor underscore 4 equals to tf dot random dot uniform และเขียนว่า 5 by 6 และเห็นว่า tensor underscore 4 ดูอย่างไรมี5 rows 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5และมี6สิ่งที่ข้างในทุก row 1 2 3 4 5 6 so อันนี้คือ6สิ่งที่ข้างใน row นี้โอเคถ้าอยากเปลี่ยนไปอันนี้คือ5 by 6อันนี้คือ5 by 6 so มี5 row 6 columns โอเคและมี numpy array ที่นี่และมี float 32 โอเคอันนี้ float 32 เพราะว่าทั้งหมดข้อมูลข้างในนี้เป็น float 32 ก็ได้ครับ not bad so ผมอยากเปลี่ยนไปนี้ so I'm going to go tf reshape และ tensor underscore 4 และเปลี่ยนไปนี้ถึง 10 by 3 so we have 10 rows มี10 row และ3สิ่งที่โดย row so มี3 column และมี10 row okay cool now I'm going to change it up a little bit even more and I'm going to go 2 by 5 by 3 what 2 by 5 by 3 whoa okay 2 กลุ่มมี row โดยกลุ่มมี column โดย row so this is 5 rows per group อันนี้คือ 3 columns per row so อันนี้คือ1 2 3อันนี้3ที่นี่
1 2 3 4 5อันนี้คือ5ที่นี่และอันนี้คืออันนี้คือ2กลุ่ม1กลุ่มที่นี่1กลุ่มที่นี่ครับ so 2 groups okay ถ้าอยากเปลี่ยนไปนี้อีกครั้งได้ครับ so we can change this up to a 3 by 5 by 2 and we get 1 2 3มี5 rows และมี2สิ่งที่ now ถ้าอยากเลือกข้อมูลจากที่นี่ we can do a tensor we'll do tensor 5 tensor underscore 5และข้างใน tensor 5 I want to grab colon จะเลือกทั้งหมดนี้และผมแค่อยากเลือก group 1 group I want to grab this middle row so I want to grab the middle so I'm going to grab 1และข้างใน middle row ผมอยากแค่เรียกข้อมูลนี้ yeah I want to grab just that value so ข้างในนี้มี row 1และ value 1 and we should get a 0.8 oh no I picked the wrong value I think what did I want let's take a look oh I think I wanted the 0th column there we go that's what I wanted got hold up and we'll go down B and we'll go tensor underscore 5 so we can see ผมอยากเรียกข้อมูล848ที่นี่ครับ so เลือกนั้นได้ถ้าเกิดว่าผมเลือกทางสองนี้ if I want to pull out all 4 of these or these two this one and this one so ผมจะเลือกซึ่งwe'll go -2 และจะมีข้อมูล I don't want that last one I want all the rows and all the columns so แค่อยากใช้ -2 to the end so อันนี้คือทางสองนี้ so ผมอยากเลือกทางสองนี้และอยากเลือก this value and this value so ใช้ rows 1 2 so I want to pull out 1 and 2 so 1 2 3 and we get 848 317และนี้ทางสองนี้และ636 480และ636 480และแค่อยากลบทั้งสองนี้ด้วยครับ so I just want to pull out the 0th value there and we'll get these 4 values so 0.848 848 317และ 636 484 so we have those values so ใช้ index lacing ได้ครับ so this notation is a little new เป็นแปลกนิดหน่อยและ notation นี้ก็แปลกด้วยครับและแค่อยากแสดงว่า notation อีกหนึ่งเป็นแปลกและนั่นคือ expand dimensions so I want to create a tf.expand dims และใช้เขียนว่า tensor underscore 5และเห็นว่าดูอย่างไรครับ so if we expand that we need an axis value in here so axis equals to let's go 1และเห็นว่า shape ของนี้คืออะไร so we've increased the axis in here by 3 wait what this doesn't make any sense shape ของ3 5 2ทำไมมีสิ่งที่1ข้างในนี่ครับ so we added an extra value ข้างใน array นี่ระหว่างนี่ so we added it right in there to there is where we added the extra value แต่ว่าจริงๆถ้าเกิดว่าไม่อยากเปลี่ยนไป3152และเปลี่ยนไป352 add 0 here and then we get the 1 on the outside และนี่คือ1352และทั้งหมด shape ของเราอยู่เหมือนกัน and we have an extra value out here and out here ทำไมอันนี้สำคัญเพราะว่าในอนาคตเราจะเห็นว่าเมื่อไรเราอยากทำ predictions จำเป็นต้องใช้วิธีการนี้เพราะว่า convolutional neural network ใช้ 4-dimensional data so อยากแนะนำว่า 4-dimensional data ใช้อย่างไรและเปลี่ยนไปข้อมูลของเราอย่างไร so this will come important in the future แต่ว่าตอนนี้ไม่ต้องถ้าเกิดว่าจะไม่ได้ไม่เป็นไรเราจะสามารถข้างในอนาคตแต่ว่าแค่อยากแสดงว่าใช้ expand dims อย่างไรครับโอเคพูดเยอะมาก now let's get into the model so เราจะใช้ข้อมูลอะไรครับใช้ข้อมูลมี California Housing Dataset จาก sklearn วันนี้ใช้sklearn เยอะมากso let's import the dataset from sklearn so sklearn fetch California Housing Dataset let data equals to fetch whoops let ใช้นี้และสั่ง data frame จากที่นี้ df equals to pd.dataframe และมี data.data
และ columns equals to data dot feature names และหลังจากนั้นมี df ดูอย่างไร columns และ df ดูอย่างไรมีข้อมูลดูแบบนี้ครับ so we have our median income house age average rooms average bedrooms population occupation latitude longitude so มีรวมกัน shape ของนี้เป็นโดย20,000 rows so we have 20,000 rows 8 columns so we have 8 features ข้างในมี8 columns so อยากทำอะไรบางข้างในนี้อยากเพิ่ม target ข้างในนี้ด้วยครับ so df target equals to data dot target และเขียนว่า df อีกครั้งและข้างใน df มี target ที่นี่ทั้งหมด target values ของเราเป็นน้อยกว่า there who knows how much these are they're in 4 point 3 point 2 point 0 point whatever ไม่ต้องคิดเกี่ยวกับ target values หรือว่าอันนี้ก็ regression problem so ต้องใจบน regression problem ข้างใน neural network so เราจะ train test split ข้อมูล so ผมมองว่าอันนี้ทบทวนเราเรียนเกี่ยวกับสั่ง data frame จาก fetch California housing เราสั่ง data frame จาก California data housing และเราจะ train test split หลังจากนั้น so x equals to df dot or df dot columns และถึง -1 ไม่เอา target data frame และใช้ values ที่นี้และ y equals to df target dot values และจะไม่ต้องใช้ train test split ด้วยครับ so inside our sklearn from sklearn dot model selection import train test split from sklearn dot pre-processing import min max scalar from sklearn dot metrics import mean absolute error and that should be okay I think that should be all right ทำไมมีปัญหาที่นั่นไม่มี all right cool so มี values ที่นั่นใช้ train test split ได้ครับและเราจะแค่อ่านข้อมูลของนี้ข้างในGoogle Colab ถ้าอยาก auto complete ใช้ control space so auto complete is control plus space และ help string or doc string คือ shift plus command plus space แปลกมากไม่ชอบจริงๆชอบ Jupyter Notebook แต่ว่าโอเคอยู่ใช้ Google Colab เพราะว่ามีทั้งหมดฟรีข้างในนี้และมี processor ฟรีด้วยครับ so let's run this ใช้บนคอมพิวเตอร์ของตัวเองได้ครับแต่ว่าผมอยากแนะนำ Google Colab เพราะว่าเราจะใช้ image classification และ image classification ใช้บนคอมพิวเตอร์ของคุณเองไม่ได้ถ้าเกิดว่ามี GPU โอเคใช้ได้แต่ว่าถ้าไม่มี GPU จะช้ามาก Alright, so ข้างในสถานการณ์นี้ I'm going to change the test size เปลี่ยนไป test size ถึง30ลบ random seed and our train test split is done. Now we will scale the data. และข้างใน scale scalar equals to min max scalar และ x underscore train equals to scalar dot fit underscore transform และ x underscore train x underscore test equals to scalar dot transform x underscore test so data ของเรา scale แล้วครับ so x test ดูอย่างไรครับ x test scaled แล้วครับ and we have all of our data set and let's actually we can keep that there that's fine okay so ตอนนี้เราจะสร้าง model ที่เด็กของเราครับ this is our first model เราจะเรียกว่า model underscore 1 and what I want to do is มี single layer so เราจะสั่งนี้โดยดูแบบมี single layer มี hidden layers ไม่มีอะไรข้างในนี้มี single layer และข้างในนี้มี number of units equals the number of features so มี features มี8 feature ข้างใน network ของเรา so เราจะสั่งวิธีการแบบนี้
และหลังจากนั้น use tan h for activation function so ข้างในนี้มี tan h และมี use the atom optimizer so ข้างในนี้มี atom optimizer จะรวม learning rate และ atom optimizer learning rate คือ default แบบนี้และหลังจากนั้นมี training for 25 epochs ข้างใน neural network นี้แค่เขียนว่า play และ epochs จะไปตลอดเวลาและเราจะมี cap บน epochs ถึง 25 โอเค so สั่งมีอย่างไรทีแรก import ทั้งหมด libraries ของเราครับ so from TensorFlow keras models import sequential this is our main model sequential คือ main model ของเราครับ so sequential จะมีทั้งหมดข้างในนี้ข้างใน neural network นี้อันนี้คือเรียกว่า sequence so อันนี้คือ sequential อันดับแรกอันดับสองอันดับสามแค่นั้นไม่มีอะไรอื่นข้างใน hidden layer จะแสดงว่าเกิดอะไรเมื่อไรเราจะสั่ง hidden layer แต่ว่าเราจะสั่งนี้ทีแรก alright so TensorFlow model import sequential และ from TensorFlow keras layers import dense ทำไม dense อันนี้เรียกว่า densely connected neural network so densely connected ทุก layer ติดต่อกับทั้งหมด layer อื่นทั้งหมดของใน layer อื่น so this is called a densely connected layer มี8 input ที่นี่มี2 output ที่นี่ถ้าเกิดว่ามี8 output ที่นี่มี8 input ที่นี่มี8 output ที่นี่มี8 input ที่นี่มี8 output ที่นี่ถ้าเกิดว่ามีที่นี่ it's the same exact thing ทุกกล่องมี8 input or 8 output 8 input 8 output 8 input so we have 8 outputs 8 inputs 8 outputs 8 inputs that's densely connected this box connects to all 8 this box connects to all 8กล่องนี้ติดต่อกับทั้งหมดนี้กล่องนี้ติดต่อกับทั้งหมดนี้ so we get this densely connected neural network so in here we just have one layer แค่นั้นเราจะสั่งนี้ทีเดียว I just want you to see how to create one simple layer initialize our first model so model underscore 1 equals to sequential let our first layer so model underscore 1 dot add dense actually let's do this so ถ้าเกิดว่าเขียนแบบนี้ model underscore 1 dot summary เห็นว่า summary อะไร oh we have to build the model first by calling build or by calling a model on a batch of data so ถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่า summary ของนี้อะไร we can either run build or we can fit the data so ทีแรกเป้าหมายของเราคือ model 1 dot summary หลังจากนั้นเราจะเห็นว่าดูอย่างไรครับ alright so model underscore 1 dot add dense so เพิ่ม dense layer ข้างในนี้และข้างใน dense layer มีอะไรมี units และมี activation อันนี้ทั้งสองนี้คือสำคัญมาก all the other values not so important right now so TensorFlow tf dense layer เห็นว่า documentation ของนี้ข้างใน TensorFlow และข้างในนี้ just your regularly connected or regular densely connected neural network layer so ข้างในนี้จะแค่แสดงว่าใช้ model sequential และ add input shape และ add dense layer มี activation type ที่นี่ now the model will take an input array of shape none and 16 and the output array of shape 32 note after the first layer you don't need to specify the size of the input anymore so จริงๆไม่ต้องใช้ input shape ที่นี่เพราะว่าเราจะใช้ input shape ข้างใน model fit ด้วยครับ so we don't really need this here and it's okay to not have that so ข้างใน dense layer จะใช้ bed units ที่นี่ number of features activation equals to tan h wait activation คืออะไรไม่เข้าใจ activation okay ไม่เป็นไรไปถึง activation ที่นี่ activation functions so activation functions แค่ใช้ math algorithm เพื่อสามารถข้างใน neural network playground ที่นี่ so ถ้าจะไปถึง regression or classification problem อันนี้ง่ายกว่าเห็นว่าเกิดอะไรข้างในนี้ and มี inverse hyperbolic tangent function มี shape สามารถข้างในนี้จากที่นี่อันนี้ทั้งหมด shape it's a flat shape line flat
another line, a line, and use all these lines to find the best way to shape this data so we can predict information. So ถ้าเกิดว่าใช้วิธีการนี้เห็นว่า oh we have a lot of different shapes being applied here และหลังจากนั้นใช้ backwards propagation จาก output ถึงที่นี่ backwards propagation จากที่นี่ and it continually improves over and over and over and over again จนถึงหาpattern ที่ดีที่สุดเพื่อ model เพื่อtraining set นี้ครับ so we're improving our training set very, very, very slowly, but that's because we're using the default learning rate and we're using a maybe not so optimal activation แต่แค่อยากแสดงว่าใช้ activation นี้อย่างไรครับ but we see อันนี้พัฒนาช้ามาก and slowly it's getting a little bit better getting down to 15% loss and getting more accurate will it get there and it's almost there ใช้วิธีการอะไรใช้ tan h so tan h จริงๆคืออะไร and I'm going to stop this now we can keep it going but we're basically at the best loss it's going to get so activation function ของ tan h ที่นี้ so ใช้ทั้งสอง line นี้เพื่อหา lines เพื่อแยกข้อมูลข้างใน classification นี้ or scatter plot นี้ครับ so that's our activation function ใช้อย่างไรครับใช้ข้างใน neuron wow neuron คืออะไร so neuron คือวิธีการเพื่อใช้ input so ทั้งหมดนี้คือ neuron อันนี้คือ neuron ทั้งหมด neuron นี้จะใช้ activation function hyperbolic tangent และทั้งหมด function ใช้ input x1 x2 so x1 จะมาที่นี้และข้างในทั้งหมด densely connected layers นี้และ x2 มาที่นี้ทั้งหมด densely connected layers ที่นี้ครับ so ข้างในรูปนี้มี x1 with weight 1 and bias 1 weight and bias weight and b คืออะไร so weight คือผมอยากใช้นี้ผมอยากไม่ใช้นี้ so the weight is 0.51 ใช้นี้ได้ใช้ไม่ใช้นี้ไม่ใช่ใช้นี้ไม่ดีใช้นี้ได้ใช้นี้ได้และใช้นี้ได้ this is the best activation function from here to here and this is the best way so keep using this way และอันนี้ไม่ดีเราอยากลบข้อมูลนี้เพราะว่าไม่ดีเพื่อ dataset ของเราครับ and these dynamically adjust they change on the fly dynamic so จะเลือกที่ดีที่สุดและรู้ว่าที่ดีที่สุดอย่างไรครับbecause it tests against the test loss. It keeps checking test loss. ลดลงไม่ลดลง okay เปลี่ยนไปลดลง okay ดี so it keeps on learning. It learns against the test loss. อันนี้คือเป้าหมายของ neural network และหลังจากเรียนเปลี่ยนไป weight เปลี่ยนไป bias ด้วยครับอันนี้คือ bias คือ static value. It's a static value ที่นี่ mx plus b is our shift up, shift down, static value. So ถ้าเกิดว่า x เป็น 0 weight เป็น 0 ยังมี bias. So อันนี้คือสำคัญมาก So then we have at least some importance to this neuron. และข้างใน neuron นี้ใช้ activation function แบบนี้ได้ครับและมี output จาก activation function ถึง output ที่นี่ Alright, I know that's complicated. และทั้งหมด neurons จะอยู่ข้างใน hidden layers และหลังจากนั้นเราจะเห็นว่าดูอย่างไรข้างใน model ของเราครับ so we've added our activation function และหลังจากนั้น we have a few more layers we have an output layer หลังจาก output layer we have a compile layer หลังจากนั้นสุดท้าย we can fit the data so fit the data ผมมองว่าเข้าใจ fit data จาก scikit-learn มี x train y train ข้างใน fit ใช้ได้ครับAlright, so ข้างใน output layer มีอะไรครับมี output layer มีแค่1 output layer มี1 neuron มี1 unit ข้างใน output layer ของเราและจะใช้ทั้งหมดข้อมูลของนี้และใช้1 activation function สุดท้ายข้างในนี้และสุดท้ายมี output data so let's add in our output layer and see what that looks like so model underscore 1 dot add dense มี1 activation equals to tan h และหลังจากนั้น compile compile คืออะไร so ข้างใน compile
มีวิธีการเพื่อ learning rate และใช้ algorithm อะไรบนทั้งหมดข้อมูลของนี้ which algorithm that we're going to use to compile all this data to get the best loss and feed it back in so ใช้วิธีการlet's go to TF optimizers TF Keras optimizers และมีหลาย optimizers ข้างในนี้แต่ว่าจริงๆใช้ Atom optimizer เป็น TD ที่สุด so I'm just going to recommend using the Atom optimizer และข้างใน Atom optimizer ใช้นี้ตลอดข้างใน documentation it's got the best performance others you might see are stochastic gradient descent SGD มีดีมากด้วยครับและบางครั้งจะเห็นว่า RMS prop all the other ones personally I really don't have a whole lot of experience with ผมใช้ Atom RMS prop หรือ SGD stochastic gradient descent so ใช้ Atom optimizer ที่นี้และ Atom optimizer ใช้วิธีการจากที่นี้และเปลี่ยนไป learning rate ที่นี้และใช้ short name ได้ครับ so I'm going to use the short name for now actually let's just do the full thing it might be better to use the full so let's grab the full และ model underscore one dot compile และข้างใน compile มี optimizer equals to TF Keras Atom และข้างใน Atom มี learning rate equals to 0.001 อันนี้คือ default value ข้างในนี้ learning rate ที่นี่001 so จริงๆไม่ต้องเขียนว่า learning rate แต่ว่าในอนาคตจะเปลี่ยนไป learning rate และมี loss function อยาก track mean absolute error so TF Keras losses mean absolute error ผมอยากเช็ค mean absolute error คืออะไรเมื่อไรเราจะ fit data ของเราครับและ let's go with history underscore one equals to model underscore one dot fit x underscore train y underscore train และถ้าจะเขียนแบบนี้ we still won't get the model summary เพราะว่ายังไม่ build oh no so let's run this really quick ไม่มี epochs ข้างในนี้ let's just see what happens and hey we're running the model okay wing model นี้กับ8สิ่งที่นี้และเห็นว่าที่นี้มี loss value คืออะไรมาจากที่ไหนไม่เข้าใจแต่ว่าเห็นว่า model summary ข้างใน model summary มี dense layer ที่นี้มี dense layer ที่นี้ข้างใน model ของเรามี2 dense layer มี8 inputs ข้างใน dense layer ที่นี้มี1 input ข้างในหรือ1 unit ข้างใน dense layer นี่ so มี8ที่นี้มี1ที่นี่อันนี้ parameters มาจากที่ไหนครับ so this is a weird value let me total parameters let me trainable parameters คือเปลี่ยนไป weights และ biases ไม่หรือไม่ได้ในอนาคตเราจะเห็นว่า non trainable parameters นั่นคือสำคัญมากแต่ว่าตอนนี้มี trainable parameters เปลี่ยนไป weight ได้ครับและแค่อยากแสดงว่าใช้วิธีการ param number มาจากที่ไหนครับ so if we take a look at print มี8 features times 8 inputs plus 1 bias so มี72ที่นี่มี parameters 72ที่นี่และหลังจากนั้นมี9 parameters ที่นี่มาจากที่ไหนมี1 parameter ที่นี่ so we'll go with a print 1 times 8 plus 1 8ที่นี่we get the previous layer so this comes from the previous layer this comes from the previous layer and then we have a 1 plus our bias so we get 9 here และทั้งสองนี้72 plus 9 ถึง81 a little complicated but if you want to know the math that's how it works this comes from 8 and this is our previous layer plus 1 and this is our previous layer plus 1 okay our current layer times our previous layer plus 1 current layer times previous layer plus 1 1 is the bias okay so model fit ทำได้ครับแต่ว่า we're missing some things in here เราอยาก track mean absolute error so ทำไม mean absolute error ข้างในนี้ไม่มี so เพิ่มอย่างไรครับ so we can track it against a validation loss validation data equals to x underscore test y underscore test และถ้าเกิดว่า track กับ x test y test อันนี้คือ evaluate model กับ x test y test data และอยากรู้ว่าใน
เป็นเท่ากันหรือไม่เท่ากันกับ loss data ของเราครับ and now we have a validation loss how far is our training data from our test data เปรียบเทียบทั้งสองด้วยกันได้ครับ and we can further say ข้างในนี้มี epoch value ที่นี่ so we test loss มี training loss ทั้งสองนี้มาแล้วครับ so we're seeing our loss validation our training loss and our validation loss คือ test loss และ loss value คือ training loss value here so right now we don't know อันนี้คือดีหรือไม่ดีไม่รู้แต่ว่าแค่วิ่งไปหนึ่งครั้งและ epochs ข้างใน neural network playground มี epochs ไม่เคยหยุดอันนี้จะไปตลอดเวลามีมากกว่า it just keeps going and going and going อันนี้คือมากกว่า 1,000 so หยุดนี้อย่างไรครับ so here we can specify เขียนว่า epochs ทีนี้ equals to let's say 25 ข้างบนทีนี้ train for 25 epochs so I'm gonna split this out and make this a little bit cleaner กระโดดครับ and we have training test validationและ epochs now if we run this วิ่งนี้ได้ and เราจะเห็นว่า oh we're training on our data now and we have losses 1.27 1.8 และลดลงได้ครับ and we seem to hit a maybe a stagnation point of 1.14 1.15 and we're not really improving so อันนี้จะ18 ครั้งทีนี้และหยุดหลังจาก25 ครั้ง so 25 เสร็จแล้วและ model ของเรา training เสร็จแล้ว and we have a loss of 1.445 and a loss of 1.16 on our training data so จริงๆอันนี้คือดูดีหรือไม่ดี so we already looked at our model summary และหลังจากที่นั้นเราอยากรู้ว่า evaluate the model with plots so เขียนว่า pd.dataframe มี history value ที่นี่เก็บข้อมูลของเราเพื่อ validation loss and actual loss so plot data นี้ได้ครับ so pd.dataframe plot นี้ history underscore 1 dot history แปลกมากและ dot plot เลขที่นี้เขียนว่า hey our validation loss and our loss values combined these aren't that great they're in the same line, same trajectory,แต่ว่าดูไม่ดี and this graph really doesn't mean a whole lot except for our data is being overfit and we see that we are predicting much better on our actual training data but not so great on our test data so model ของเราเรียนรู้ training data ดีกว่า test data so that's what we're seeing right now 1.14 น้อยกว่า 1.16 alright so 1.14 versus 1.16 อันนี้คือดีหรือไม่ดี let's take a look at df target dot mean and this is our data loss so this is our actual mean absolute error value so ถ้าเกิดว่าเห็นว่า mean absolute error we can go model underscore 1 dot evaluate x underscore test y underscore testและเราจะเห็นว่าข้อมูลคล้ายกัน 1.16 ที่นั้น not great และนี่คือ mean absolute error ด้วยครับ so this is the same as the mean absolute error ถ้าเกิดว่าเราเห็นว่า prediction underscore 1 equals to model underscore 1 dot predict x underscore test เขียนว่าข้างในนี้ mean absolute error และ y underscore test และ prediction underscore 1 เห็นว่า about 1.169 so the same value very close to the same value not great เพราะว่า mean value target ของเรา 2.06 ถ้าเกิดว่าเรา error every time we predict we're going to be off by 1.17 1.16 1.17 that's มากกว่า 50% เราเขียนผิดไม่ดี that's more than 50% so we've got like maybe a 40-45% accuracy not that great so about 45% accuracy not that good at all 40% accuracy ไม่ดีเลยครับ so improve นี้ได้ครับพัฒนานี้ได้ครับมีหลายวิธีการเพื่อ improve ได้ so here's a cheat sheet
increase or decrease the layers, increase or decrease the number of units per layer, change the activation, change the learning rate, change the optimization function. So ทีนี้ข้างๆมี second model เราจะ add a hidden layer. So ข้างบนทีนี้มี model 1 ดูแบบนี้ so เราจะเพิ่ม hidden layer ข้างในนี้ so let's create another model. Alright, so model underscore 2 equals to sequential. Then model underscore 2 dot add dense. Then ข้างในนี้ 8 activation คือ tan h และเพิ่มนี้ได้ครับ Then model underscore 2 dot add our output layer. Activation equals to tan h. Then model underscore 2 dot compile. ใช้ shorthand ตัวนี้เพราะว่าไม่เปลี่ยนไป optimizer ไม่เปลี่ยนไป learning rate เปลี่ยนไปในอนาคตแต่ว่าใช้ shorthand ทีนี้แค่อยากแสดงว่านั้น equals to MAE และ history underscore 2 equals to model underscore 2 dot fit x underscore train y underscore train validation underscore data equals to x underscore test y underscore test. Let me epochs equals to 25. So we need die cut. So let's take a look at our model summary. Actually, before we do this, let's do just a single epoch. The Kienwa model summaryด้วยครับ and we'll take a look at how that changes our training parameters. So Kienwa model underscore 2 dot summary. และเห็นว่ามี training parameters ไปขึ้นมาก so we get 72 and a whole another 72 parameters, and now we have 9. So ข้างใน neural network ของเราดูแบบนี้ so we created this model, and now we can see, hey, that might be a little bit better. So the first time ใช้ประมาณ1,000 ครั้งถึงเสร็จแล้ว so now it's going to train a little bit better, maybe a little bit faster, who knows, hopefully less than 1,000. But our learning rate, this should be actually right there, but learning rate, oh, actually our learning rate is this. But either way, so it's going and learning and learning and learning and figuring it out. So we're going to do the same thing. ข้างใน model ของเราครับเปลี่ยนไปนี้ถึง epochs 25. epochs equals to 25. และเราจะเห็นว่าดูอย่างไรหลังจากนี้ train แล้วครับ So we start off with 1.288. Let's see what we started off with here. 1.27. All right, we'll see. And we're down to 1.4, 1.69. Looks about the same. Not a whole lot of change happening here. ไม่เปลี่ยนไปเยอะมาก So 1.445, and we're looks like in the same boat, 1.69, 1.44. Okay, no dice, didn't improve. All right, เปลี่ยนไปถึงวิธีการอื่นไหม We can add maybe units. All right, so we're looking at the same exact kind of information, 1.144, let 1.1445, 1.1690. It's the same, didn't change much at all. I was hoping it would. Okay, so เปลี่ยนไปนี้ข้างใน model 3 ได้ไหม So add units to the layer. So we're going to copy model 1, ใช้ model 1 ไม่ใช่เพิ่ม model 2 ใช้ model 1. We really want to stick to model 1 in this example. So ข้างใน model 1 เปลี่ยนไปนี้ model underscore 3 equals to sequential. และ model underscore 3 dot add dense. Change the number of units to 128. Activation equals to tan h hyperbolic tangent. Let model underscore 3 output layer ของเรา dot add dense 1 layer activation equals to tan h hyperbolic tangent model underscore 3 dot compile. Making that compile me optimizer equals to Atom. Let me loss equals to MAE, mean absolute error. History underscore 3 equals to model underscore 3 dot fit. X underscore train. Y underscore train. Validation underscore data equals to X underscore test. Y underscore test. Let me epochs equals to 25. We need die cut.
and we changed the activation to 128 units up here. So 128 times 9 will get us back to probably 1100 something. But เราจะเห็นว่าดูอย่างไร and it looks like we are still stuck at the 1.445. We are not improving at all. Ugh, something's wrong. Okay, รอเพื่ออันนี้เสร็จแล้วครับและเราจะเห็นว่า model summary ดูอย่างไร so if we look at model underscore 3 dot summary, I think this is model 3, yeah, third model, model 3 summary มี25ที่นี่มี 128 values, so ถ้าเกิดว่า print 128 times 8 input features plus 1 equals to 1152 และมี 129 จากที่นั้นมี layer นี้ข้างใน dense layer นี้มี 128 plus 1 มี 129 และ 129 plus 1152 คือ 1281 total trainable parameters. So จริงๆข้างใน model 3 เราเพิ่มไม่มี2 hidden layer มี4 and we added 128 of these ข้างใน UI นี้ไม่เพิ่ม128แค่เพิ่ม8แต่อยากแสดงว่า128 okay ข้างใน fourth model we know this model not so great at all so the fourth model let's try changing the activation okay so ข้างในนี้ใช้วิธีการอื่นไม่ต้องเขียนเยอะมากเขียนโอ้ยรู้สึกน่าเบื่อเขียนเยอะมาก so let's try a different way let model underscore 4 equals to model or equals to tf dot keras dot models dot clone model model underscore 1 ใช้วิธีการแบบนี้ได้ครับหลังจากนั้นใช้actually I'm going to use that in the next one I was jumping the gun sorry we can't เพราะว่าอยากเปลี่ยนไป activation ขอโทษครับ so model underscore 4 dot add dense ใช้8และใช้ activation equals to relu rectified linear unit และหลังจากนั้น model underscore 4 dot add dense มี1 layer activation equals to relu และ model underscore 4 dot compile มี optimizer equals to atom และมี loss equals to mean absolute error และมี history underscore 4 equals to model underscore 4 dot fit x underscore train y underscore train validation underscore data equals to x underscore test y underscore test le me epochs equals to 25 all right let's see what happens le we need die and looks like whoa okay these are different ข้างบนที่นี่ 1.445 1.1690 ข้างบน 1.445 1.691 และข้างบนที่นี่ 1.445 1.1690 so fourth model ของเรา wow okay 1.082 down to looks like 0.49 huge improvement huge let's take a look at pd.dataframe history underscore 4 dot history dot plot ดูอย่างไร whoa that's really close that's a much better graph than ข้างบนที่นี่อันนี้ไม่ดีอันนี้ทั้งสองนี้เป็นเหมือนกันแต่ว่าอันนี้คือดีมาก so this is a really big change ใช้ rectified linear unit ใช้ hyperbolic tangent คือวิธีการไม่ดี so maybe we make a permanent change to using rectified linear units massive improvement on our data okay now let's keep going เปลี่ยนไปไม่เปลี่ยนไปแค่ใช้ model 1 so we're going to use the model 1 and this time แค่ใช้model cloning so we saw great results here but we're still going to stick with our model 1 so model underscore 6 or model underscore 5
equals to tf.keras.models.clone model model underscore 1เลยถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปถึง model underscore 4ได้ครับแต่ว่าข้างในสถานการณ์นี้แค่อยากแสดงว่า we want to stay consistent with just this one model up here เลยเปลี่ยนไปน้อยข้างในนี้เปลี่ยนไปเพิ่ม dense layer เปลี่ยนไป activation units เปลี่ยนไป activation algorithm ตอนนี้จะเปลี่ยนไป learning rate และหลังจากนั้นเปลี่ยนไป algorithm ของ compile so optimizer algorithm so ที่นี่ model underscore 5 dot compile และข้างในนี้มี optimizer equals to tf dot keras dot optimizers dot atom และ learning rates 0 ถึง 0 1 so switch that up loss equals to mean absolute error และ model underscore 5เขียนว่า history underscore 5 model 5 dot fit x underscore train y underscore train และมี validation data validation data equals to x underscore test y underscore test และมี epochs 25 and let's take a look at how the learning rate changes our model learning and เขียนผิดที่ไหนไม่มี comma ที่นี้ all right and looks like doesn't look like we're making that much of a difference okay but the big change was right here so จำได้ว่ามี activation rectified linear unit ใช้นี้หลังจากอันนี้คือ set so we're going to do one more with changing the optimizer value to RMS prop แค่อยากแสดงว่าใช้ optimizer value อื่นและสุดท้ายใช้ combining it all so let's get to this one real quick so เห็นว่าทั้งหมดนี้เปลี่ยนไปข้อมูลยึดมาไม่ได้ all right so now we'll go to our sixth model model underscore 6 equals to sequentialและข้างใน sequential model underscore oops ขอโทษครับ I'm going to use a tf keras tf dot keras dot models dot clone model model underscore 1และ model underscore 6เปลี่ยนไป optimizer to RMS prop so model 6 dot compile และ optimizer equals to RMS prop และ loss equals to mean absolute error และมี compile or history underscore 6 equals to model underscore 6 dot fit x underscore train y underscore train validation underscore data equals to x underscore test y underscore test และ epochs equals to 25และเห็นว่าดูอย่างไรกับ RMS prop and do we improve any or not probably not doesn't look like it and it still looks like our big problem is this tan h so can we improve on tan h not really this is just a bad fit for us okay we've vetted it out เรารู้ว่าไม่มีวิธีการเพื่อสำคัญเป็นพัฒนานี้เปลี่ยนไป optimization เปลี่ยนไป learning rate เปลี่ยนไปหลายสิ่งที่ข้างในนี้เปลี่ยนไป units เปลี่ยนไป layers could not improve it tan h is definitely a problem get rid of it okay moving on let's change out the big change and combine all the changes เราเปรียบเทียบทั้งหมด changes ข้างใน1 model ใหม่ so model underscore 7 yay we have sequential และหลังจากนั้น model underscore 7 dot add dense มี 128 units overkill too many a lot way too many but just to show proving a point activation equals to relu ใช้นี้2 ครั้งอีกและ model underscore 7 dot add dense
อันนี้คือ output layer activation equals to value และ model underscore 7 dot compile ทีนี้มี optimizer equals to มี tf dot keras เพราะว่าเราเปลี่ยนไป learning rate ทีนี้ tf keras dot optimizers dot atom และข้างในนี้มี learning rate 0.01 เพราะว่า default คือ 0.001 เปลี่ยนไปนั้นและ mae และ model dot fit I don't know why that's showing an error but let's go with history underscore 8 or 7 equals to model underscore 7 dot fit x underscore train y underscore train validation data equals to x underscore test y underscore test let epochs equals to 25 all right ready and wing by die cop let's take a look at what happens and already our loss is so low 0.5 in the losses 0.4 in the losses ตอนเริ่มมี 1.45 so our model already starts off model ตอนเริ่มดีขึ้นกว่าก่อนครับ so this is so ideal it is so nice the loss values are just dropping so fast all right และเราจะรอเวลาน้อยเพราะว่า this is 128 activation units so we've got 1100 times 3 so we've got around I don't know 3400 trainings 3450 trainings going on for trainable parameters plus 129 so roughly 3500 parameters for training total และหลังจากนั้นso we see we're at about a 39% or 39.39 versus 0.41 out of 2 so it's about a 25% loss rate or 75% accuracy not great แต่ว่าดีมาก this was abysmal this was roughly 60% or 40% 60% accuracy this is way more sorry this is close to 40% accuracy ทีนี้คือ 75% accuracy ish so now let's take a look at one more thing much better results ถ้าเกิดว่าเห็นว่า pd.dataframe มี history underscore 7 dot history dot plot ดูยังไง and we have a much better curve here testing data could show signs of improvement pretty erratic on the testing data แต่ว่า training data เป็นดีมาก pretty good okay one more thing so ข้างใน neural network นี้เราวิ่งไปนี้เพื่อ epochs ตลอดจนถึงมี test และ training loss ไปถึง0.01 so we keep going and going but in our TensorFlow เราเขียนว่า limit ที่นี่เราใช้ epoch value hard set อันนี้คือ cap maximum 25 so how do we let this run until we get the best results แนะนำ callbacks so ผมจะ copy model 7 และใช้ early stopping callback มีหลาย parameters ของ callback มีหลายสิ่งที่ของ callbacks และอยากแนะนำว่ามี early stopping เราจะใช้วันนี้และมี learning rate scheduler ใช้ในอนาคตหรือมี reduce learning rate on plateau ใช้ในอนาคตด้วยครับ and we can go to tf callbacks keras และข้างในมีหลาย callbacks ข้างในนี้มี overview จะแสดงว่ามีหลายcallback วิธีการอะไรครับและ we're going to use the early stopping stop training when a monitored metric has stopped improving so จะไม่ต้อง monitor a metric และมี learning rate scheduler schedule a learning rate so เปลี่ยนไป learning rate อันดับหรือ reduce learning rate on plateau when a metric has stopped moving so early stopping let reduce learning rate on plateau let learning rate scheduler pretty good to use in combination let model checkpoint callback to save Keras model on model weights at some frequency so save the model ใน weights เป็น TDT สุดด้วยครับ so ทีนี้แค่อยากแนะนำว่า early stopping และถ้าอยากใช้อื่นใช้คุณเองได้ครับและวันนี้แค่อยากใช้ early stopping so I'm going to import early stopping
ข้างในนี้ and let's go into early stopping. So from TensorFlow.keras.callbacks import early stopping. There we go. และมีอีกหนึ่งข้างในนี้มีสำคัญมากเราจะเห็นว่าในอนาคต tensor board ตอนนี้มีวิธีการplot ทั้งหมดนี้คุณเอง so we plotted all these by ourselves แต่ว่า tensor board จะทำให้ plot อัตโนมัติข้างใน back end so จะแสดงว่าในอนาคตแต่ว่าวันนี้แค่อยากแนะนำ early stopping so we're going to copy model 7 into model 8 tf.keras.models.clone model underscore 7 และ model underscore 8.compile และ optimizer equals to tf.keras.optimizers.atom learning rates. Why do you not give me my learning? There it is. 0.01. Loss equals to mean absolute error. Le history underscore 8 equals to model underscore 8 dot fit x underscore train y underscore train validation underscore data equals to x underscore test y underscore test epochs equals to ในสถานการณ์นี้250และ callbacks equals to empty array เกิดอะไรข้างใน callbacks so เริ่ม early stopping callback es early stopping callback และข้างในนี้มี early stopping และข้างในนี้ documentation ดูอย่างไร we have why did the docstring not show up I don't like that so let's just go to the documentation here และเขียนว่า early stopping callback และข้างในนี้มี monitor val loss เราเห็นว่า val loss หรือไม่เห็นว่า val loss จริงๆมี val loss ที่นี่oh cool monitor นี้ได้ testing data awesome so we can do it on our testing data so monitor val loss let me mode คือ min let me patience ใช้เวลารอกี่ epochs ถึงหยุด so ถ้ามีพัฒนาหรือไม่มีพัฒนา stop training when a monitored metric has stopped improving after how many times อันนี้คือ patience จะเขียนว่าหลังจาก5ครั้งไม่มีพัฒนาหลังจาก10ครั้งไม่มีพัฒนา so here we're going to go with a patience of let's say 10 patience equals 10 and it might be too many อันนี้คืออาจจะเยอะมาก maybe 5 is a better one but it's okay และเขียนว่า verbose equals to 1ถ้าเกิดว่าอ่าน documentation verbose คือ 1 คืออะไร verbose 0 or 1 mode is silent 1 displays a message default คือ 0 so ผมอยากรู้ว่าเมื่อไรอันนี้จะหยุดแล้วและข้างในนี้เขียนว่า es ข้างใน callbacks สำคัญมากเริ่ม or ใส่ callback ข้างใน list ข้างใน callback alright let's run this and see what happens so มี epochs 1 ถึง 25 and this will run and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  run so let this keep going until it stops okay ดูมันเสร็จแล้วwe ended at a really good value apparently 3626 best value yet 3626และเปรียบเทียบกับข้างบนที่นี่3956 so อันนี้คือ model 7 best results thus far early stopping gave us even better results มีเพิ่ม I don't know what this means ข้างในข้อมูลจริงๆ but if we take a look at our pd.data frame history underscore 8 dot history dot plot ดูยังไง and we see hey not bad we're slightly overfitting but it's okay we got a good improvement on our loss value here so we're pretty solid almost in line pretty close I don't like this scattering but we'll fix that in the future และตอนนี้อยากรู้ว่าalright predictions แบบนี้ or predictions ของนี้ดูอย่างไรแต่ว่าก่อนนั้นแค่อยากเห็นว่า model 8 summary ดูอย่างไรครับ so how many values did we train on
34,000 parameters. Whoa, that's a lot. I did not account for the math on that one because I forgot to multiply by 128 up here, but we have 16,000 parameters per level, so we're training on a lot of parameters. So 34,000 parameters comes a densely connected neural network. Oh, that's a lot. Okay, ตอนนี้เราจะทำ predictions. So prediction ของ model 8 ใช้อะไร So model underscore 8 dot predict x underscore test และเห็นว่า mean absolute error มี y underscore test มี prediction underscore 8 ดูอย่างไร and we have a 0.378 if we want to compare that to model underscore 8 dot evaluate x underscore test y underscore test whoops มีปัญหาที่นี้ y underscore test that's better. They should have the same values or very very similar values and they are very similar values ไม่เหมือนแต่ว่าคล้ายกันมากครับ so this is an evaluation inside the model. This is our mean absolute error from scikit-learn comparing y test to prediction 8. So two different methods, very very similar prediction methodologies and very very close. Okay, เห็นว่า df target dot mean. And is this a good number? Is this a bad number? I don't know, but it's good. I'm calling it good. So we have a roughly 25% or roughly 20% error rate here. Call it whatever, 20% error rate. So ข้างในนี้ถ้าเกิดว่าอยากใช้ prediction methodology ของเราเองทำได้ครับ So let's go with test data equals to df dot location 0. First location in the data frame. So เห็นว่า test data ดูอย่างไร test data ดูแบบนี้ครับ so test data housing price ของนี้ this is what we're trying to get to how close or far from this value พยายาม predict target ของเราจากข้อมูลนี้ครับ so จำเป็นต้องเปรียบเทียบข้อมูลนี้ so เปรียบเทียบอย่างไรครับ so we can do a test data equals to test data or equals to test underscore data dot values dot reshape these to a -1 and 8 le henwa and oh no dot drop drop target dot drop target le henwa test data ดูอย่างไรมีข้อมูลไม่มีอะไรtarget data และทั้งหมดข้อมูลนี้ลบจาก series ถึง array และ scale data นี้ด้วยครับ so test data equals to scalar dot transform ไม่มี fit transform แค่ transform เพราะว่าเราอยากใช้ transform value จาก x train และข้างในนี้ใช้ test data และมี test data ดูอย่างไรหลังจากนั้นมี scaled values ที่นี้ครับ soใช้ model underscore 8 dot predict test data หลังจากนั้นมี 479 comparative to 452 so how far off are we? We're about 0.3 off so 52 to 8 so 5 to 8 about a little less than 0.3 off so our predictions not bad well within our error rate so pretty goodถ้าเกิดว่านี่เป็นดีหรือไม่ดีจริงๆไม่รู้ประมาณ housing prices แต่ว่าแค่อยากแสดงว่าใช้ทั้งหมด model tuning สำคัญมากที่สุดคือใช้ tuning ของ models ของเราและ tracking individual values จริงๆในอนาคตสร้าง model แบบนี้ได้หรือสร้าง model แบบนี้ได้ right from the gate แต่ว่าอยากแสดงว่าimportance of rectified linear unit and how powerful it is และใช้ learning rate ด้วยและใช้เพิ่ม layers และใช้เพิ่ม units ไม่มี exact methodology อันนี้ทั้งหมด tuning methodologies แล้วแต่คุณครับ so ผมมองว่าอันนี้ช่วยเข้าใจ TensorFlow ใช้อย่างไรไม่มี algorithm นี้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 มีแค่1 algorithm แบบนี้และ formula framework คือเหมือนกันในอนาคตไปต่อไป so we're going to use the same exact framework going forward และเปลี่ยนไป individual สิ่งที่ข้างใน layers แต่ว่า framework จะอยู่เหมือนกัน
so tuning in here is really complicated but also easy at the same time alright so ผมหวังว่าอันนี้ช่วยถ้าเรามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ Bye everybody